Bach sé go deasa fáteach cinméid tá tú a thógáilteach sú giche, cos go hunú éonmhatá sláintúrait beidir go bhfuil sé go leor calories an gan sit mar hampla cean gan na nutrient bars post bheith go mágat ach tá caint ráiche tríocha go dtí 300 calories an. Ceapan go ceacha meach. Cíbá. Hallo, bheach tá níos ceadú tú bhfuil gí. Má tá daoine má déir má tá fáibh neice fao meachan trúdaí ús bheith se ná súlachan leir cead sé duiche go trúdaí. Ní mar rilí mar tú go maith leir de cinn sleniche tú gur soltáántas agus tá tú beidir tú go maith le béile as ní tú gur bheith cuiimnú cimid calorí tá it's just a batha tú gur just hanna bháin as agus tuigim cinál a díomh rudí sláintúil choirid go mar níos ach ní hanach se lomsa. Bhíon me héanana go snóstan agus bíon pléil le bíal an freisin. Brahan se rilí I suppose is cumar lumsaach tá go mar daine ní hanach se lob. Ach daine tá pléile na bíal ní hé ní ceapan gur bhhailh a sinna é chuid a bíachláir. Níorhhailm sí me tú gáil teach na fud tríag na péród a ihe tá agad nachhfuil sí sláintúil nachhfuil sí mar ach tá go le hí go bé so ní rud mai na calories a bheith le feiceáil ar an bhiachláir. Bheith sé chur tú as gacrod le. Bhrála mar tá tríal súla chuneal ar mhálagus má fysíc a lugmaid dearrá mar bhfuil said ní bheith mrá gur fearr tá bollag mór beor nó tá mar sin. So tá súla chuneal de chuid de bhálagus de húnas rudí mar sin mar bheith chuinte sort an méid calories atá rudí áid. Well, Bernard, I'm telling you, my brand new really.